Hallo hallo, hei si mer erëm, de Johann an de Jahorn. Yo ho ho! Nee, de Seja an de Laurent sinn erëm hei, Let's Play. Haaptsaach Seja an Laurent, ha? Oder de Sascha an Old Snake. Ja, Sascha an Old Snake, genau. Nee, fir just informatiounsweis, de Jahorn an de Johann, dat sinn eis Diablo-Chars, déi mer mëttlerweil hunn. Jo, mir hate jo schonn am Video virdu gesot, datt Diablo wäert erauskomm sinn. An dat ass och elo tatsächlech de Fall gewiescht. Mir hunn och tatsächlech gespillt. Jo, lo erëm déi Ninjaen. An déi soll ech nach ëmmer net bekämpfen. Nee, du hues hinnen d'Saach einfach gemaach am Fong. Der kritt Komm esou un, oh do ass en! Oh lol. Dann bass du nach méi wäit vir. Jo, de Jahorn an de Joharn. Wie war Jahorn an Joharn? Déi Geschicht ass ganz domm. Hie schreift, hie schreift ëmmer Jo als Begréissung. Begréissung. Nun hunn ech iergendwann aus Dommheet ugefaangen fir Ja ze schreiwen an elo ass dat ëmmer esou Jo, Ja. An da Ça va mat S-A-V-A. Ah, ça va. An dann Jo, Jo. Ja, okay. Dat ass egal. Ja, dat ass egal. An dowéinst Jaon a Joharn. A well dat déck barbaresch kléngt, hu mer eis zwee Barbare gemaach. Déi mer elo awer schonn wäerten opginn. Also ech emol. Ja? Ja, nee, net opginn, mee fir zesummen ze spillen. Ah, dat sinn der just déi mer zesumme spillen, ja. Okay, zréck zum Spill. Wat ass dat hei? Mir ass dat just. Sims 3. Ah, Lift? Sims 3. Ah, okay. Genuch de Geck mat Sims gemaach. Ja, déi kanns du ëmmer net killen. Ja, mee ech weess grad net, wou ech erop muss. Use the cheat. Ech sinn am Stress. Kuck, si, si lafen einfach do erop an ech kann dat net. Hien ass schon do uewen. Why you so failing? Hol mol Ulaf, oder was weess ech. Ech héieren dech guer net, ech muss mol hei Mech net. en Ouer vum Headset erof. Okay. Ja. Da war mer dach schon. Ja, war mer dach schon. Hm. Hei war mer dach schon. Elo grad. Ja. Boah, ech si grad ultra geblennt vun dem Wäissen do, gell? Am Ja. Spill, ja. Das heißt, nëmmer de Wee. Sie sinn hannert der. Den Bongosmescher sot jo och schonn, datt ultra wäiss wier. Ja, mä ass vum Spill hier Ja. selwer schonn. Ech weess net, ob ob sech do iergendeppes lount, fir do grouss ze änneren. Also, Dat ass halt wäiss. Kanns du och mol ëmdréinen esou, ja? Do. Jo, ech muss iwwerleeën. Déi Dénger nerven mech. Mhm. Ninja Bobs do. Ninja Bobs, sprang! Jump, jump. Maach, dass de Video net ophält, ne? Ah ja, da spillen ech scho erëm. Sou, do si mer schon. Kuck op, kuck, kuck, Werbung, kuck Werbung. Yes. Jo, wat gëtt et dann Neits Ech mein esou? Handy op lautlos. Wat gëtt et dann Neits esou? Wat gëtt Neits? Ma Megalol Turnéier ass eriwwer. De Gewënner steet fest. Wéi heescht en? First Time 3 Ja. on 3. First Time 3 Net, net, net erste Zeit, äh, nee, erste Zeit. Erstes Mal Baum auf 3 oder erstes Mal 3 auf Baum. Ne? War schon schon so verschwat, so Tree on 3 an dann egal, 3 on Tree. 3 auf dem Baum. Erstes Mal 3 auf dem Baum. 3 gegen Baum. Baum gegen 3. Ja. Ja, si hu gewonn. GZ. Nu si se Millionären. Bal. War mol ee grousst Turnéier. Jo, ech mengen dat nächst ass och, jo ech war mengen elo déi Zäit elo wou mer elo sinn, eben wäert net vill lafen ne. Ech menge vill Leit hu schoulesch gesinn vill ze dinn. Mhm. Do kanns du am killen. Domadder kanns du och killen déi aner mat de Waffen. Jo? Mhm. Ja, wann du d'Waff hëls, nee, se läit lénks, jo do läit se. Wat ginn ech mer se sichen? Ja. Wat ginn ech mer Einfach schloen, einfach schloen. Das haben wir den do fir d'éischt. Okay, déi Textur war e bësse komesch, ne? Oh, dat Headshot. Ja, ëmmer vir um Rouer. Oh. Säitlech kéints du och kee Rouer eropklammen. Ja, mee säitlech ufänken an dann. Hm. Oh, Entschuldigung, hei, do ass mer schon. Why so complicated? Hä? Wo bist du? Ich weess net, wéi komm ech erop? An do ass Zaun. Hä? Da ist Zaun. Ja. Dann gehen die nach rechts. Da ist kein Zaun mehr. Ja, mee ech ech mir iwwer den Zaun sprangen. Nein, hei kannst du iwwer den Zaun sprangen. Jo, mee esou op Këschten an. Jo. Ja, ech hat ech kéint säitlech net op Rouer. Nee, um Buedem net. Dat ass dat blöd. Jo. Lo? Ah, weider. Dohinner? Do ass eng Këscht. Këscht. Kënnt eng cool Zeen. Ech géing vläicht Wallrun, jo. Das ist rau. Nee. Walljump, Wallrun. Jo. Jo. Oh, du hues esou léif. Jo. Ne? Wat soll man dann nach zielen? Verfeele mer net de Sënn grad. Normalerweis ziels du dann net aus dengem Liewen, oder? Ziels du eppes iwwer d'Spill? Oh, dat ass rout. Oh, oh. Nee? Ech weess et net. Eng knapp Saach. Jo, keng Ahnung. Jo, mir maachen et halt aneschters. Mir si vill méi cool. Nach an déi richteg Richtung kucken. Ah, ech muss, ja, ech muss e bëssen. Nee, net dréinen. Soss wärst du einfach 90 Grad, mee du muss so an déi richteg Richtung so. so. Ja, ma ja. So. Oh, Freck. Mhm. Liebe Leute. Ja, mir hunn eis erëm zesummegefonnt, natierlech erëm op engem schéinen Dag. Ech mengen, vläicht eventuell Villecher erëm am Video. Mhm. oh, Okay. Hast du gesinn? Ja. Du musst viel, nach op der Mauer musst du rüber kucken. Hä? Nach op der Mauer musst du rüber Ich kucken. fang an. Ich bin zu früh gesprungen. Ja. Keine Angst. Steht da nicht. Könnt immer immer ran. Ja. Ja. Tipp, tipp. Jo, mar geet d'Examenszäit lass. Ja, mee elo schwätze mer scho rëm iwwer Was soll man soss hei soen? Ech weess net, hei dat ass net vill Interessantes hei ze soen, oder? Haha, du hues d'Auere verschreckt, do ass eng Plomm. Ech erléisen d'Leit. Erléisen mer, loosse mer sécher einfach emol schnell. Hei, hei, hei. Ass dat meng Manett? Komesch un. So. Huet meng, meng Manett missbraucht. Muss net deng sinn, ech weess et net. Die Kommentare. Was war dat? Mäuschen, muss ich och festhalen. An er hält sech iwwerall fest. Ja. Dat hues du hu mer scho meng ech genuch gesinn. Um Kran hu ech eng Seel, ähm, Ja. op, op der Dier. Iwwerall wou et net soll. Sou, dann kann ech einfach e bësse méi héich, datt man dann zefridden ass. Nee, what the fuck, déi Mann ass, ass komesch, dat hei ass net meng. Dat hei ass net meng. Dat hei ass net meng, ech kacke lo of. Du spréngs an déi ganz. Dat do ass. Ass dat deng Ding do? Ech weess net, ass. Ja, egal, das muss. Ah! Nee. Cut. Am wiers man nächste Cut. Video. Gucks denken. Cut. Nee, mir cutten hei näischt. Weider geet et. Ja. Maja, d'Staffel 4 vum Minecraft Team Highlander, déi zweet, ne? Sinn elo, fänke elo un online ze kommen. Déi éischt Folg ass nach net eraus. Hä? Team Highlander Minecraft. Ja. Ah, esou, vum 15. Jo. Ja, vum 15. Gedéngels. Ja, ja, genau. Déi éischt Folg ass mengen on. Sou. Kretschëft. Lëscht Ja. Ah, Tipps. Maja. Kee weess, wéi et ass, dat ass och egal. Sou, ja, ja. Ähm, what shall we say? Verschidden. Soll mer e Liddche sangen? Nee. Wann der wëllt, datt mer e Liddche sangen, da schreift et an de Forum. Maache mer Voting. Solle mer sangen? Jo, nee. So. Kéint zwar gutt sinn, dass wann déi hei Folg online kënnt, dass d'Voting vum vum nächste Spill schon am Gaang ass, ne? Ja, wa mer d'Spill lo fäerdeg kréien oder net, jo. Hä? Wa mer d'Spill lo fäerdeg kréien oder net, jo. Oder wat mengs du? Jo, wann déi hei online kënnt, ech mengen et dauert jo nach. Wann der nach wëllt äert Spill bei bei de Voting beifügen, Erëm eng Staang, what the fuck gell? Dann da schreift am Forum. Do sinn genuch sou Zeenen op, wou der kënnt schreiwen, jo ech wëll gären Harvest Moon. Ech weess net. Also ech hu Luigi's Mansion erëm virgeschloen. Mee Harvest Moon, dat dat ass am Fong cool, mee ech weess net ob dat interessant ass. Dat dat Spill huet jo am Fong och kee Schluss. Ja, mee du, ja, ech weess net. Mee storytechnesch Spiller wäre besser. Mhm. Mo klore Schluss hunn. Wéi da muss ech ech checken dat net. Ja, du kanns 100.000 ja, du muss ganz dorop. Méi verhunzen der elo net. Dat heescht, dat ass scho e bësse méi knifflig. Advanced, ha? Advanced. Si Portal. Oh, war mein Herz drauf. Oh, merkt, ech hu mech grad e bësse verréckelt. Ah! Help me, help me. Ah! Absolut keine Ahnung, wie ich muss erop. Das ist mein Hint. Ah, das ist gut. Ja, voilà. Das ist immer, da springst du op. Ja, nee. Op, op äh, vorbei kannst du kee Wallrun machen. Doch, kannst du das nicht? Nee. So skillful sinn ech net. I'm not that skilled. Nee, do geet net hin. Geet hei net hin? Nee. Schicks mech schon erop? Ech weess et net. Dann geh mol do. Geh riets, lenks. Do, wou s du am Ufank waars, do war d'Rich. Ja? Ja. Du ass nirgends nach weider op. War och esou e puer Meter nach wat ech weess. What are you doing? I do not know. So, kuck. Ja, dann do. Do, ja. Do war ech elo noch. An dann do. Hei. Ja. Dann umdréien. Nee, oder nach net. Nee, ja dach do, ja. So, dann do. Voilà. Äh, ja. Lol. Die Stange schon net gesinn. Nee. Nee. Ech kucke jo just. Nee. Gëtt näischt ze kucken hei. Ass hei oder wat? Ja. Nee. Ja. Voilà. Ja. Brauchst du net alles ze kommentéieren. Ja, dach. Soll ich alles kommentéieren? Ja, nee, nee, nee. Ja. Warm, warm, kal. Okay. Sto op. Äh, ja. Äh, kanns och do, do, wous do grad bass, laanscht, wanns du äh, Wallrun hues. Do, hei. Ja. Kann ech net. Oh, wéinst sinn ech mei. Mhm. Wann ech hei. Ich weess et net. Dat ass ëmmer gutt. Jo. Mhm. Ne. Guck mal lecker genau. Dohinner. Nee. Ja, guck mal lecker, wou du lo driwwer gelaf bass. Ja, nee. Ja. D'Idee war do. Ja, ja, also ja, ech hunn net gesi wéi wäit dat elo riwwer geet. Wou ass dat dann? Net hei, Äh, déi oder? aner Säit nach. Ech hu guer kee Gefill fir déi Geschwindegkeet do, gell. Hm, hm. Guer kee Gefill fir déi Geschwindegkeet do. Nicht so hastig, kleines Mädchen. Hm. Wen ass e kleines Mädchen? Du oder hatt? Hm? Hihaha. Jump, jump. Ni mat der Zäit. Oh ja. Soll mer eng Paus man? Oder wou mer duerch sinn, ne? Ja. Nee, net, nee, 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 nee. Nee, nee, nee. Dréin mol ëm. Mhm. Soll ech weider sou spoileren? Nee. Du hues mech, ah, boah, okay, da bei sou Saachen. Oh, Ja, dat geet vläit méi schnell. Wéi lo nach 100.000 Mol erofsprangen. Oder, oder einfach irgendwie schon op enger Staang hänken, déi dick sënnlos ass. Leeft, wat mécht dat? Kuck. Einfach hier drop an dann ëmdréinen. Hä? Lo ëmdréinen an da springen. Mhm. Mat bal gepackt. Nee. Op déi aner Säit eran. Traut sech net fir driwwer ze sprangen, oder? Äh, äh, dat ass eng gutt Fro. Ah do, jo. Es. Kann och e bësse méi laang lafen op der Mauer, ne? Jo. Am Fong kanns de méi laang lafen op der Mauer, jo. Jo. Déi aner Wee war e bësse méi kuerz. Déi aner Säit. You are so genius. Alles iwwer d'Dénger geklommen. Ja. Ech hu guer näischt domadder ze dinn. Ja, ja, ja. Ja, du kanns méi laang lafen, hu mer gesot. Ech hunn de Reflex fir direkt ze drécken. Ech mengen, dat ass e Bug am Spill. Komm mol erof, wou stees de dann op? Du stierfs. Stierwen ech? Looss mech mech éiwer. Ja, nee, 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 stierf, stierf, stierf. Du kanns erëm ënnen ufänken. Du kanns Ma erëm. et hält sech automatesch un. Dann dréin dech ewech. Kanns erëm ënnen Lass ufänken. mech do. Ech, dat hunn ech mer och geduet. Ah, ja. Ja. Dass ech. So, elo ech sinn dofir, datt mer stoppen, well du hues elo vill Zäit hei verluer. Ja, okay, Schön. dann maache mer eng Paus hei. Ja. Dann bis am nächste Video. Jo, ciao. Ciao.